88 kum ah Yikhen tung ding a cih ciang a, hausa ten a hong sam in ah, ko pen a zawng pen sazian a pai kan beh a maw. TV zong nei lote a zawng pen, TV neite a sen nihna cih dan ko nei lo ka ciang a, antang ip khat maw, ippi khat hong pia in ah, 62 a hong tansak. Kei bang pua zo lo in saika khat sap kaikai in ciah dep. Kha nih sung Yikhen sungah ko antang cimawh vet lo. A zawng pente hau pen. Amen. Min buhcim khawng kihuan in ah, dawh zaizai. Sanpi om pen. Dawh vet lo. Amah bel lawp lua ba dawh ning ci den kei. Dawh kul lo ei antang hau lua. Hi zazen. Ka vengte bang hai khat hai nih hawm dep e. Khat veivei mi in ah a zawng pen hong cihte a hau pen zong suak thei. Halleluiah. Mi muhna na zawn pen hang nang a hau pen zong hi thei. Amen. Na pualam ah koh na silh zawh loh hang a sungah mihaupa. Amen. Koh silh na silh loh tawh kisai lo. Halleluiah. Topa in ah a hisak thei Pasian hi ve aw. Aw, hi, Yikhen lai bang haksatna tam mahmah e. Ahi hang Topa in ah hong haksatsak vet lo in ah, kha nih sawt ci leng tua sungah nuamtakin an huan thei zihziah maw. Amen. Tua hi ciangah Pasian pen hong hausak thei Pasian, na an uh sal, na an sal uh, na an tawh kidim ding hi a ci Pasian. Amen. Salan 22 a neu 7 ah bang ci hiam cih leh, kongkhak khempeuh uh hong ta inla, minthang kumpipa hong lut ding hi ci. Tua minthang kumpipa in ah na gal do zawh loh khempeuh hong dosak ding a. Amen. Ei nangawn zong sum pek khat pek nih pua tei ci leng, minthang kumpipa in ah sum pua lo ding maw? Nak puak lo di ven. Na inn ah hong hawh leh, aw, ei khamkhop ciangciang hong pua ding hi ven. Na um uh hia? Aw, ei zong tuni in ah na ciah nading lampi, lamsap zong nei lo, khinkhian na hi mel zong kithei lo. Topa in hong sih thei Pasian. Mi khat pen a ciah ding thei lo. Bus ka tawh a kah pong leh, tua a khut leh na nuai ah, kaw tawh kimat in ah, maw, sum a sia mahmah khat kibelh ci. Tua a lak leh a lamsap ding kicing ci. Topa in ah belhsak thei hi ve aw. Halleluiah. Amen. Topa ding haksa lopi. Mi khat pen Pasian thupha pia nuam mahmah i ci. Tua leh a lutung lamah a koihsak leh amah tua ni kun sese ci. Mu lo ci. A ciangah a kun lamah koihsak leh dah leuleu ci. Topa hong piak ding thupha pen maw, i muh theih nadinga Topa Pasian lam hong lah ding zong kisam hi ei. I nukam zong e, i pan a ciah suk in a kun kheuhkheuh sa ciah ua lam, mi puai a phiat leh a khenuai a hi lunglung khat sik khai cianga, buanbuan lakah a et leh khamkhut buh khat na om e. Hi mah mate nukam. Hei, tua bang khawng zong Pasian in a pia nuam peuh leh i khenuai kong koih ziau thei ve. Halleluiah. Mi a i guhsa lo i lopi. Amen. Halleluiah.